Ndene ya kaunti ya Meru, mambura ya Madaraka nindi yekwithirite agiita na mbere ndene ya kieni kia cukuru ya primary ya Kaga yatongeretwe ni County Commissioner wa kaunti ya Meru, Gavana Kiraitu Murungi na munini wake Titus Ntochio kinya ibakwithirite baikinya na nende Kawira akwithirite kana Kiraitu akwithirite agiita na mbere na kuinyiria ati Kawira Mwangaza atina maratathi ya umutikiria kurwira giti kia ungavana. Ni ara nende kaitene o kau ethirite akiurakia kinya aringi kura na akari ba Meru baibo bonthe kwithira baina thiri kaitene ka siasa. Mutugi Kare no twa nteto ii. Narua iri ntuku iria mongo jwa Kenya jukungwagirwa uciathi kuuma kiri mukoroni, nandi kinya aja kaunti ya Meru ukungwiri bubu ni bwitithirwe na mbere kienini gia Kaga Primary. Kinya kethire ukari ntuku ya ukungwiri, ni kubangi nthumba cia Ngai mwanya mwanya kenda bagatongeria maromba ja kurombea mongo juju, na kinya kaunti ya Meru mono kagitene gaka ga siasa. Ni kiatho kiria giukari na atongeria kathumba kuma kiri thirikari nene batongeretwe ni County Commissioner Fred Dunga, na ba thirikari cia matura batongeretwe ni Ngavana Kiraitu Murungi na munini wawe Titus Tochu. Na bakiaria bamwe ba atongeria ba thirikari iji cia matura ni bonanirie kumeneria pinzani ba Kiraitu kiri giti kia ungavana baria ni Seneta Mithika Linturi na mubunge wa Ekuru Kawira Mwangaza. This man doesn't have a competitor as yet. So ujumbe ifikie wale ambao wanabishana na yeye kwa hii kiti ya governor, wale ambao hata wakiitishwa makaratasi yao ya shule hawataki kutoa, wengine wako na uoga wa kusema hata walisomea shule gani. So we want them to know today ya kwamba we as the people of Meru are watching, na hatutaki aibu ndogo ndogo kule at the national level. We want governors who understand issues. We don't want people who are pretenders, people who cannot comprehend anything. Hawa watu wawili hawakufanya digrii, hawana, na nataka muwaombee, waongee ukweli, ndio Meru isonge mbele. Turenda bishop betu baturombere Meru, tontu siasa cietu au turi nandi ni ciujuri irario bibingi mono bia urongo. Kuri antu baina digrii cia urongo ku, na kwina arongo na kinya athungiri. Antu baba batina mibango imiega ya gukiria Meru, na batina example ka kioneria gikiega kia ana betu ba Meru. Ni iromba ria atongeria baba kari kagita ga siasa, ni gwitithia siasa iji na thiri gutina mpathuka na kwanda na mang'enyo. Lakini babaingi kuma rukiri mwanka ugoro ni irumi. Kuma rukiri mwanka ugoro agenda ri kwaria mantu ja muntu ungi. Lakini antu betu ba Meru ri, irumi kwina bigaikia Meru? Bwairie bara baucindana batwi. Butege kethira ni irumi bukwenda, kana the siasa cia urongo, kana bwenda na mantu witite Meru na mbere. Wagombeaji wote, tafadhali, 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 tuweke amani. Ukiitisha mkutano wako, waambie wafuasi wako wazingatie amani. Kama hutaki sera za mtu, usihudhurie mkutano wake. Kila mgombezi lazima achunge wafuasi wake. Tukijua kama wewe wafuasi wako ndio wanazua rabsha, hiyo kura unaweza kuionea kwa Viusasa. Na hawa watu wengine ambao wamezoea kutupatupa matusi, si muende msafishe midomo yenu. Kuririkania uria President Moi atwirire, atwirire siasa mbaya, maisha mbaya. Kwou ndiromba turingeni kura cia thiri na uume, nontu turenda siasa cia maendeleo, ti siasa cia urongo na irumi. Muthia buru Fred Ndunga naitite mukana kiri asiasa na akari baria bari miankene ya Tharaka na Meru, akiuga guti gintu kigeni kitikiritwe kuthithika nturene iu. Kila mahali ambapo tunazozana kwa mpaka na Tharaka, tuwache mpaka siku ile suluhisho litapatikana. Kuma Kaga gicigo mbunge kia North Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.